Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jɔny. Under my profile kä Kinyɛ Jɔny. Kä biŋ wä nyɔ ji̱ kä yɔw bä kä Kinyɛ Jɔny kä Ram Ram Health News and Analysis. Actually, bä bä raar kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi la ɣöö ci cär naath bi jakä ɣöö bikɛ jiɛ. Gua̱a̱th mi bä raar, mi nan ci wur jäŋä tämɛ yɛ rɔɔd nyɔk wä dhɔran. Rɛy lɔkä kä ɣöö bɛ ba mission diɛn ëëdan ëë wa wä, mi wa wä naŋ wuni wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. And then ba wä resume again. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö ba wä resume, ɛn nɛmɛ ram mi kenɛ nɛn wä ëë wee wur mi cɔal kɛ Riek Gai. Mëë wee kɛn leader wee jɛ wä top kɛ county ni. Kä ɣöö bɛ nɛy ti woc kä county bɛ wä la̱th kä county ma dɔ̱ŋ. Kɛ bɛ wä cɔl lä county ma dɔ̱ŋ. So nɛ dan, mä nyoth jɛ thany kä ɣöö bɛ te mä bi dhɔran bɛ jakä bɛ gua̱c. Ka liŋ, ci nɛ ruac thi̱n kɔn nɛ ri kɔn te nɛ kä media. Ɛn täämɛ yi̱n a rɔ̱diɛn nyɔk bä raar, kä wec nan in ca dhɔr mi cɔal kɛ Wuror ca wä attack kɛn. Nɛ wur min cɔal kɛ Salva Kiir kɛɛl kɛ Riek Gai. Kɛ Pieri. Ɛn täämɛ lɛ na lɛ bä, ɛn Pieri kuɛ tekä under Wuror. Ɛn täämɛ lɛ na lɛ bä jiök kɛn confusion nan in go̱o̱r ɛn bä ko̱o̱r rɛk kä ji̱. Kä mi wi̱i̱ lɛ wä nyɔk li̱eŋ guɔ̱ɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ bä. Wä jiök kɛ naath ɛ IO of Kitgwang. Kɛnɛ original IO ŋi ku Kitgwang kuɛl ɛ jiɛn thi̱n ɛ wa yieth ni kɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔn ɛnan in ca correct bä gat ti kɔn ya correct ɛ kɛn kɛ ɣän duɔ̱ɔ̱r mɛ ca lat kɛ thuɔ̱kdɛ raan. La ŋa̱a̱th ɛ jɛ. Duundɛ ɣöö dee thuut dee kɛ bä la rɛw. Kɛ diɔ̱k kɛ ŋuan. Ɛnɔ dee na kulɛ wä liɛŋ. Nɛɛni ci Nyanda wä bä raar kä media dɛ. Kä wer kä kɛ ɣän kuënä kä ruacä. Ɛnɔ, mi yi̱ wä kä diɛrɛ mi yɔl kɛ radio ti ma thiec bä biɛ ji̱ ala ɣöö thilɛ connection between two IO. Kɛ ɣöö ji̱n bi kuën, kä mi ci bi kuën, bi ruac. Ɛn ɣöö bi ruac, bi ram mä kuën, kä ruac bi ɛ thiec, ɛn ɣöö nɛmɛ ya gɔ̱rɛ lot ɛn ɣöö di. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö cieŋ yi wen kä radio ti ma thiec, radio ti ma thiec da kacdɛ. Mä lanɛ thuɔ̱k. Ɛnɔ, ɛ jɛn kuɛɛl ɛ den ya tulä piny ɛn täämɛ, jɛn ɛn täämɛ la ɣöö duŋ ni ɣöö bä tɛkɛ nɛy ti ci ria̱r kä mi cɔal kɛ radio ti ma thiec. Kä mi ya gɔ̱r, ya gɔ̱r jɛ kɛn ka̱n lar between IO kɛnɛ IO. Ca gɔ̱r nä dier mi yɔl kɛ IO Kitgwang kɛnɛ SSPDF. Ɛn täämɛ dɛn a lɛ bi jiö jɛn between IO, original IO kɛnɛ Kitgwang IO. Mi luni ɣöö ni nani ba bä lar ɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ kac. Kac in la wa buuri bɔ yɛ pak kɛ mi yɛ la kac mi dɛɛr bä dɛɛr ni ŋuan kɛ ɣöö kac mi yɛ jiääk la wa bɔ yɛ pak. Buuri mɛ tɛn nɛy ti nhɔk ni jɛ mɛ. Jɛ ni la wa wä naŋ kä kac in nä kac in buur mi yɛ buaak inɔ. Thilɛ mi nhɔk kɛ rɛydɛ. Ɛnɔ. So mi luni ɣöö jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni ba bä lar ɛn ɣöö ɛn nɛ Kiir ɛ kɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö ca gaat kɔn kä guɛc yɛ bä ci muɔɔr luɔth mi ni̱n di. Ɛnɔ ko̱o̱ŋ Kitgwang ɛn täämɛ. Kuënɛ ram nani nɛ la ɣöö mi la pär ɣɔdɛ kun dɔɔr rɛy nath bi rɛy nath bɛ päl. Kɛ nɛmɛ la ɣöö mi ci function anymore. Ɛnɔ. Kä cieŋ ŋurɛ kuɛ function bä la tɛ gua̱a̱m la rial rɔɔdu thi̱n. Wi̱c mi wä nɛ cie muɔɔri nɛ muɔɔrɛ la muɔɔrɛ. Kɛ guur bɛ yi duɔ̱c yɛ bi lɔcdu bɛ rɛɛt. Biɛ ŋuac dɔɔr bi rɔ nyɔk luny nɛ cäŋ. Mi yɛ nyan keni ben ba yɛ wä go̱o̱r kɛn. Ba ilɛ bi nyɔk lɛ ruac ma dɔ̱ŋ. Kɛ wɛy ma dɔ̱ŋ ma la wä ma mɔ approach ma dɔ̱ŋ. But canɛ bi lään thi̱n ɛ tɔ̱ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri guɛy jɛ bi lään ɛ kinyɛ ji̱ny rɛydɛ. Ɛnɔ. Ɛn ba bi jiön kɔn ɛn ɣöö tin wa ya tuɔ̱ɔ̱m IO kɛnɛ IO, mi luni ɣöö ɛ kac ɛn inan. Ɛnɔ. Kä ɣöö ci ku jiɛɛn nɛ kɛn nɛy ti ti kä ɣän kac den biɛ ku la prove di bä kɔ ci ku jiɛn ɛn kɛn kɛ riey nhial diɛn inan la bo̱o̱ naath in jiɛn wä na wä bo̱o̱ kä Wuror. Ɛn a bä ci rɔɔdu dee a prove kɛ jɛ kä rɔadu bä. Ci IO bɛ te riey nhial mi dee IO in dɔŋ factor dee rɛy wä bo̱o̱ wi̱c. Ma naath ɛn tɔ evidence tɔ banɛ wä thi̱n kä banɛ dan jakä banɛ dan a wiaar kɛ kɛ. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö kɛn kɛl bi kɔn ŋa̱cni jɛ ni nan ɛ kac. Mä la ɣöö mi nɛɛni jɛ la ɣöö ɛn kɛn kuana la wä jakä ɣöö ba na wä yɔ̱t daw kɛn. Kä bi riey nhial liɛn bɛ na guɔ̱ɔ̱r. Ma na ɛn yɛn ɔ, a jɛ ji̱ te confusion, kä ji̱ ram mi nan kɛ liŋ gɔaa. Ba bä la̱r ɛ kɔn ɛn ɣöö ciɛ between IO kɛnɛ IO. A jɛn kumɛ Kiir in go̱o̱r jɛ ni ɣöö bi wec yɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛnɔ. Kä ɛn jɛn ja̱l ɛn ɛ yaku nɛnɔ. Kɛ ɣän ca bi rɔy ɛlɔ̱ŋ ɛn ba bɛ nyuɔ̱th ni kɔn mi nan in mɔ kac kä run den ɛ wä guɛl thi̱n. Dee wä cum ni kä ɣöö cɛ banɛ te yi̱ tɔ̱ kɛn banɛ kɛ wä lath thi̱n. Ɛnɔ. Ji̱n biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ni ti kɛ ɣöö kɔn gua̱th ya kɔn study thi̱n jɛ nɛ. Ja̱a̱ŋ mëë wanɛ kɔn wä nä dhɔr in cɔal kɛ Nathir. Ma la guɛyɛ community. Mëë wanɛ kɔn wä nä. Cuɔrɛ diɛn wä thol gua̱thnikiɛn diaal. Cuɔrɛ diɛn thol gua̱thnikiɛn diaal. Kɛ ɣöö ba nɛ kɔn wä nä dhɔr in cɔal kɛ Nathir. Cu tha̱a̱ŋ cu duëli kɔn kɛ location ni kɔn yo̱o̱ biɛt. Nɔmɔ ŋäcni yɛ nööŋ kɔn riɛk la. Nɛnɛ la ruac kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, ɛn inan nööŋ kɔn riɛk, ɛ tha̱a̱ny mi nööŋ kɔn riɛk. Ɣän ki̱c ɛ ŋa̱th ɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. But kä tha̱a̱ny inan mi la ŋa̱c ɛ kä tha̱a̱ny nuɔ̱ɔ̱ri mi ji̱ wi̱i̱ nyinyɛ nɛy rɛ kɔŋ. La muɔcɛ diɛn kɛ damɛ. Ɛn damɛ dan tämɛ ya bi guäl ɛ wur jäŋä. Damɛ mëë kuanɛ la ka̱mnɛ rɔ̱dan in ɣöö kɔn ɛ banɛ lar in ɣöö ca ŋakni ca kɛ ma ɛ banɛ wä. Ɛn tämɛ ya bi guäl kɔn ɛ wur jäŋä. Kuayɛ lɛ kui̱c in ɣöö strategy yɛ tëëdi kɔn. Mëë yɛ tuɔɔk dhɔr in cɔal kɛ kä Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Ɛn ëëdan ɛn jɛn gua̱a̱th ëë dee kamdan kɛ wur jäŋä derɛ guut thi̱n. Cɛ step cɛ dee mi nyɔk kui̱ny ɛ bɛ kuany Pangak. Mëë yɛ ŋa̱c yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ biɛt. Nakä cië mani. A jɛn i̱ step yɛ nyɔk nen yɛ kuany dhɔr in yɔal ɛ Pangak. Ko̱o̱m go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö min kualɛ la̱r yɛ, yɛ la̱r yɛ mi nan kä ca bi lɛ nyɔɔn yɛ luɔ̱c kɔ ca yɛ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bi wä ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Mëë yɛ kuany Pangak ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ na bɛ kɛ ɣöö muɔɔr rɔ thi̱n. Tɛkɛ nɛy ti dee yiër dee luäŋ ɛn ɣöö bä yiër ba yup kɛn. Cikɛ wëë lik. Cɛ rɔɔdɛ jiɛ gua̱a̱th mä la ɣöö and then bɛ näk kärɔadɛ. And then ɛn tämɛ jɛn ɛn yɛ ku bi nyɔk kueny kɛ ɣöö jɛn yɛ dee wee cɛ dee wee dee jɛ ɣɔn ɛn ni kä Bentiu. Ɛ la ɣöö derɛ kɔc derɛ yɛ wä kɔc bo̱o̱n rɛy buli. Mëë ca guic ɛn ɣöö Bentiu kɛ Bentiu tɛmɛ la la̱r yɛ Bentiu ta̱a̱dɛ ɛn tämɛ ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n. Tɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Kä ni nɛ ni jɛ la ɣöö mëë ya wä thiap kɛ kɛn kɛɛl ni ya päl bä. Ɛ ɣöö ɛn Warapdiɛn ni nani ni la ɣöö dee kulɛ ŋal waŋ thia̱k ni jɛn. Kä waŋdɛ ɣöö ka̱n ɛ wä kä calculation. Kɔn ɛ dan ɛn te kɔn ɛ ya diɛn wä ca diɛn wä dol kui̱ yiër kui̱ mi. Ɛ wa dɛ kɔn ɛ ma kä Nathir. Ɛn ɛ kɔn i̱ kɔŋ ti mi yan ɛ bɛ ji̱n ɣöö mi mak kɛ nɛ kɔn banɛ ni ti wä ma. Ɛn walɛ dee la pɛr kä diɛɛr mi yɔal kɛ strategy. Wuni kɔn wuni cu jala ruac ni ran carɛ bɛ guic cä riɛmdan ɛ kɛl kä ci lɛ ni strategy kä ɣöö riɛmdan ɛ kɛl kä ruac nɛ thok kɛl. Ɛn ɛ dan ɛ kuɛ̈n ɛn la wä carɛ diɛn dol kä mɔyɛ kɛ mäc kä lɛl kɛ di yam a thi̱n min tɛt. Ɛn ɛ mä ya kä däm ya nyɔk kueny. Ɛn tämɛ yi̱ dee cop kä diɛɛr mi yɔal kɛ wurur ba na bo̱o̱th thi̱n kɛn. So ɛmɛ ca go̱r ɛn ɣöö bä wä lɔ̱ŋ gari strategy ni kɔn gari jiäk kɛ wac kɛ min nɛn kuän mi wac bä. Sometime ɛ man kuan la wee wä nyɔɔn ɛ kɛ moc kuän mi dɔ̱ŋ ɛ ɣöö bɛ la bal ɛ mäth. Kɔn nyin kɔn thilɛ mɛ carɛ yuɔr rɛy thi̱n kulu kulu. Nɛ ciɛ kum mi jiɛ liɔr ɛ pi̱w la go̱r jɛn ɛ bikɛ moc ɛ katɛ. Ɛn ca yɛ gör kä ɣöö bä wä kä wɛy nan la cuɔmɛn kɔn ɛn dee jiɔn kɔn mi nan in lat kɛ. Kä ɣöö ci thok duëël an kä rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ tuɔ̱ɔ̱m. Thok duëël an mi tɛɛt mi yikɛ jiɛɛn kä diɛɛr mi yualɛ Kitgwang kuanɛ rɔ̱dan lɛ wä näk la ŋa̱ni. So mi luni ɣöö ni nan ciɛ between diɛɛr mi yual kɛ IO kä rɛw. Kä Kitgwang bä. Ɛ dee jiök gar yɛn gar Nuäär ti kɔn in la ɣöö mi ŋuɔ̱t raan lɔcdɛ kä mi cual kɛ Kitgwang. Gar lɛ a jɛ lɛ la Kit mi dɔ̱ŋ. Mi dee la̱r yɛn ɛn gɔaa gar lɛ a jɛ lɛ moc kɛ ɣöö mi ŋot yɛn ɛ thi̱n ɛ puc lɛ a jɛ lɛ moc kɛ Kit mi dɔ̱ŋ ɛ la ɣöö ciɛnyɛ gari. Ɛnɔ jɛn gua̱a̱th mɔnɔ ni dee lar yɛn i̱ kɔn diaal i̱ ci raan jɛ ner mi tɛɛ ram mi dee te input, yɛ ta̱k nɛɛn i̱ ji̱ mɔ Jɔ̱ɔ̱n Kɔaŋ. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ci duundɛ mi jɛ wä, go̱o̱ri jɛn ɣöö I will leave it alone. Ba bɛ encourage ni kɔn kä ɣöö nɛmɛ ɛ kac cu ja ba ŋɔa ba kɔn kulɛ confuse kɛ ɣöö bi nɛy ri kɔn in ŋot kɛ näkdan ni ba kɔn kulɛ näk kɛn under confusion. Ɛnɔ ɛn in under confusion. Ya kulɛ mi li̱eŋni kɛn ɣöö kɛnɛ ba na ni system biɛ naŋ in do̱ ca na wa attack kɛn kɛ guɔ̱r na kɛ helicopter yɛn in nyaŋ in an in la wa kɔk kä Uganda kɛn. Mana kɛn yɛn ɔ bä, I guess ɛn jɛ in kua̱r ɔ bä go̱o̱r in ɣöö raan ca bi confuse kɔn i̱ guic in system ɔmɔ system diɛn kɛ system IO, IO thilɛ riɛn nhial mɔ bo̱o̱n na. Ɛnɔ. So ma yɛn mi jɛn gua̱a̱th mi jɛn ɔn in go̱o̱r ni ɣöö bä kɔn bɛ encourage kɛ jɛ. Kä bi nɛy ti kɔ̱ŋ bä bikɛ bä raar kä nɛ dhɔran bä. Tɛkɛ gaat ta kualɛ nɛn ala ɣöö ti kɔn in ala ɣöö ca bi lɛ luc ni jɛ gaat maar ji̱n ɛn lɔcdu mä tɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Mä pär bi ŋa̱c bä men ɛ ciɛ muɔɔr ɛ ba pär ɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛnɔ. Mɔ kɛn kɛl tɛ gar mä pär ɔdɛ bä dɛw kä lɛl ŋu, kä lɛl ŋu, kä lɛl ŋu, kä ŋa̱c nɛ ɛn than tɛ ran inä kɔn. Ɛnɔ. Kɛnɛ ɣöö tɛkɛ kɛl ma ya no̱o̱ŋ raar ɛ nath nyan daw ni ka̱n ɛ no̱o̱ŋ nhial ɛ kɛn mëëdan kuɛ ram ɛ yiɛ wä la̱r kä mɔ. Ɛn inan it could be a main point ma la ɣöö cuɔ jiɛ gɔaa. Kä ɣöö nɛɛdan ɛ kukɛ lɛ jiɛɛn min kualɛ wä ŋa̱c ɛ ba dhɔran ba wä attack ɛn. Ɛ jiɛɛn ɛ kukɛ lɛ jiɛɛn ɛ ba wä disarm ni dier mi yal kɛ hajet ɛ. Nɛ Red Belt. Kä Red Belt ɛ ram mi kua wä ba ni yɛ kɛn kä ɣöö ba kɔn wä destroy ɛ kɛn. Yani ni yɛn ɔ mä ca kɔn dägäthu thi̱n kä mëë nän kinyɛ jiɛn cɛ ŋi̱th dee yɛ dägäthu. Yani kɛn ni wä kɛ tɛkɛ Red Belt mɔ ba wä disarming ni jɛ kɛn. Kɛn ni cɛ Red Belt wa wä naŋ ni jɛ kɛn kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ ma̱rkɛ. And then ba kɔn kulɛ wä attack kɛn. A ti kɔn diaal a nyuth kɛ ji̱ kä media kɛn diaal ɛ kac kɛn diaal ti kɔn. Ko kac la kuay jam ca la ruac ɛ thi̱n. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö mi tɛk mi ci ŋi̱th dee kɔl, la kuac a proof ni kä rɔadɛ ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ ŋi̱th dee yɛ kɔl. Ɛnɔ. Ma ɛn bä ku pi̱eŋ wanɔ, bi Kuoth guic bɛ te kɛɛl kɔn kɛ dɔ̱ŋ tɛk gar mä te taam bi bɛ raar. Jɔ̱ɔ̱n yi bɛ raar mi nan, but mi yɛ la 2 year lɔ̱ŋ gar maar thilɛ way, thilɛ option mä la ɣöö mä dee rɔɔdɛ ma̱r ji̱ kɛ jɛ. Ɛnɔ. Mɔ kɛn kɛl mɔ bi kɔn ŋa̱cni ɛn ɔ ko̱n cɛ wun la ti thi̱n la go̱o̱ri jɛ ni dee te thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö guɔ kuɛ̈lɛ bä raar. Ɛn jɛn gua̱a̱ŋ kulɛ luɔth ni nɛy lät at that time. Ɛnɔ. Yeah. So jɛn gua̱a̱ŋ mi yɛn ɔ ɛn bia ku te mal. Ɛ jɛn ɛn kinyɛ mi la ŋäc yɛn ɛn ɛ wän. Cu ja tɛmɛ banɛ diw rɛy ciëndan. Min diɛw nɛ diɛw nɛ mɔ kenɛ wä lɔcdan ɔ. A pal dan ɔ ba kɔn näk gööl ni mɔ. Jɛn mɔ diw rɛy lɔcdan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Bia ku te mal.